Уезӕр хорз. Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Калоты Дзерассӕ ӕмӕ цыбырӕй нӕ равдысты. Абон Дзӕуджыхъӕуы скъолатӕй иуы ӕрцыд райхалинаг фарста. Уыцы иу рӕстӕг цалдӕр скъоладзау нӕ бауагътой иумӕйаг паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Бынаты уыд ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Нырыккон ифтонггӕрзтӕ, ног мебель ӕмӕ коммуникацитӕ. Алагиры скъола-интернаты корпустӕ иуы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕнынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ. Цавӕр уавӕртӕ ма сарӕзтой сабитӕн, уый тыххӕй радзурдзыстӕм. Ирон нартиады энциклопедийы презентаци ацыд Дзӕуджыхъӕуы. Ис дзы куыд раздӕры куыстытӕ, афтӕ ног хатдзӕгтӕ дӕр. Ног мыхуыры тыххӕй чысыл фӕстӕдӕр. Пысылмон диныл хӕсты адӕм абон бӕрӕг кӕнынц сӕ сӕйрагдӕр бӕрӕгбӕттӕй иу Хъуырман. Республикӕйы ӕппӕт пысылмон адӕмӕн арфӕ ракодта Цӕгат Ирыстоны сӕргълӕууӕг Сергей Меняйло. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй бӕрӕгбон у Хуыцауыл ӕнӕцудгӕ ӕууӕнк ӕмӕ монон иудзинады нысан. Адӕммӕ сиды кӕрӕдзи уарзын, удыбӕстӕ кӕнын, тых, тыхдӕтты хорз фӕндтӕ царды уадзынӕн. Бӕрӕгбон пысылмон дингӕнӕг адӕмы зӕрдӕтӕн ӕрхӕссӕд цин, хорздзинад ӕмӕ амонд. Уадз ӕмӕ уӕ хӕдзӕртты кӕддӕриддӕр уа кӕрӕдзи ӕмбарындзинад ӕмӕ уарзондзинад, бафтыдта Сергей Меняйло. Абон райсом сахатыл сунниттаг мӕзджыты сарӕзтой бӕрӕгбоны ламаз. Удсыгъдӕггӕнӕн бӕрӕгбоны агъоммӕ бирӕтӕ дардтой ком. Бӕрӕгбоны адӕм ӕрбацыдысты мӕзджытмӕ ӕмӕ сӕхи, сӕ бинонты бафӕдзӕхстой Хуыцау ӕмӕ йӕ минӕвар сыгъдӕг пехуымпар Мӕхӕмӕтыл. Фӕкуывтой, фӕтабу кодтой, дарддӕр та пысылмон диныл хӕст адӕм сӕ хӕдзӕртты ӕмбырд кӕндзысты бӕрӕгбонмӕ арӕзт фынгты уӕлхъус. Традицимӕ гӕсгӕ нывонд уӕрыкк дӕр акусарт кӕнынц. Сам праздник олицетворяет, конечно, суть религии. Это милосердие. Это любовь друг к другу. Вроде не вяжется, да, жертву приносишь и милосердие. Да, жертва приносится ради Всевышнего Аллаха для смывания всех грехов, которые до этого были, накопились с человеком. Суть праздника, суть этих дней приучает человека творить благое, чтобы человек понимал, что за благие дела он будет вознагражден, что за благие дела ему будет награда и в этом мире, и в мире ином. Алагиры скъола-интернаты бындурон цалцӕг кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнӕм. Ноггонд уал ӕрцыд ахуырадон бӕстыхай. Ивд ӕрцыдысты ӕппӕт хӕтӕлтӕ дӕр. Сӕйрагдӕр у скъоладзаутӕн ӕнцонвадат уавӕртӕ скӕнын. Ныр уӕрӕх ӕмӕ райдзаст кълӕсты уыдзӕн нырыккон ифтонггӕрзтӕ. Куыстыты цыд федтой ме мкусджытӕ. Сӕрмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Хъарм ӕмӕ электрон тыхимӕ зындзинӕдтӕ ӕййафын, зӕронд кусӕнгӕрзтимӕ архайын. Уыцы замантӕ рохуаты аззадысты. Бӕстыхай 60 азы ӕмбӕлгӕ хуызы цалцӕг нӕ уыд. Федералон программӕйы фӕрцы ныр уый къухы бафтыд. Сног кӕндзысты ӕддаг бакаст, хъӕугӕ хызӕгтӕ баивдзысты. На это здание уже почти готово. Здесь 99% уже готово, осталось что-то кое-где доделать, все. Уже в следующей неделе там уже начинаем спортзал, все остальные. Сейчас один раз уборка сделают здесь, где, кое-где надо сделать, все. Материалон-техникон бындур у программӕйы ӕнӕмӕнг ӕууӕл. Сифтонг ӕй кӕндзысты ног техникӕйӕ, ноутбуктӕ ӕмӕ интерактивон фӕйнӕджытӕй. Химийы уроктӕ уыдзысты уӕлдай цымыдисагдӕр. Эксперименттӕ араздзысты сӕрмагонд партӕтыл. Йе нӕниздзинад цудыд кӕмӕн у, Уыцы сывӕллӕттӕн дӕр дзы уыдзӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ. Они, во-первых, работают по индивидуальным программам педагоги с ними. У них свои учебники, свой план работы, и каждый педагог старается уделить как можно больше внимания вот таким деткам. Техническая база для таких детей освещается каждый год в начале, в сентябре, и выдаются все необходимые учебники для детей с ОВЗ. Алагиры скъола-интернаты ахуыр кӕны 400 сывӕллонӕй фылдӕр. Цырд ӕмӕ змӕлӕг сабитӕн хъомылгӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ сног кӕндзысты дыууӕ спортивон залы. Иуы дзы ныридӕгӕн рацарӕзт цӕуы. Скъолайы ис ӕртӕ корпусы – ахуырадон, хуыссӕнуатон ӕмӕ ӕппӕты кӕстӕр фӕлтӕрӕн. Фӕстаг дыууӕ корпусы дӕр аивгонд ӕрцӕудзысты. Бындуронӕй сӕм бавналдзысты ног азы. Ныр та уал уагдон ӕнхъӕлмӕ кӕсы йӕ ахуыргӕнинӕгтӕм. Ам ӕппӕты дӕр уырны, ахуыртӕ сывӕллӕтты зӕрдӕмӕ кӕй цӕудзысты, уый. Дзӕзойты Фатимӕ, Брытъиаты Феликс, Гӕтӕгты Сабинӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ. Горӕтгӕрон районы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕр фӕтк айстой. Дзуапдӕттӕг министрады хъусынгӕнинагмӕ гӕсгӕ, уым ныртӕккӕ боныхъӕды фӕстиуджытӕй тӕссаг нал у. Специалисттӕн сӕ куыстыты фыццаг къӕпхӕн кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕры фӕтк горӕтгӕрон районы снысан кодтой тӕрккъӕвдаты фӕстӕ. Поселок Южный та дарддӕр иуварс кӕнынц боныхъӕды фӕстиуджытӕ. Дзӕуджыхъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав дзуапдӕттӕг кусджытӕн бабар кодта, цъӕх цӕугӕдон кӕй хонынц, уый уавӕрмӕ ӕркӕсын. Йӕ фарсмӕ цӕрӕг хӕдзӕрттӕ сты ӕвзӕр уавӕры, тӕссаг сын у дарддӕры донивылдтытӕй. Донвӕд дарддӕр сыгъдӕг кӕнынц дуртӕ, къодӕхтӕ ӕмӕ ӕлыгӕй. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг ӕмбӕлгӕ уавӕрмӕ ӕркӕндзысты. Бафтаудзыстӕм ма уый, ӕмӕ къуыримӕ хъыгдӕрд бынӕттӕй раластой бырон ӕмӕ бӕлӕсты 12 мин кубометры. Работает одна единица, потому что очень плотная застройка. Здесь мы, в принципе, одной единицей кое-как вот промеж огородов, домов проезжаем. Но я думаю, на этой неделе, в принципе, все, что возможно, сделаем. Дзӕуджыхъӕуы Дзанайты Иваны номыл уынг фӕуӕрӕхдӕр кӕндзысты, бӕлвырддӕр та фӕндаджы уадздзаг. Машинӕты цыдыл уый хуыздӕрырдӕм сахаддзӕн. Уынаффӕ рахастой бынӕттон администраци ӕмӕ паддзахадон инспекцийы кусджытӕ. Хӕдтулгӕты цӕндтӕ ацы бынаты арӕх фӕзынынц, уымӕ гӕсгӕ дзы фӕндаггон фыдбылызтӕй дӕр у тӕссаг. Специалисттӕ фӕнд кӕнынц Ростовская уынгӕй Рӕмоны фырты уынджы онг аллей райхалын. Афтӕмӕй фӕндагмӕ бафтаудзысты ноджы иу тӕлм. Хӕдтулгӕтӕн ӕрлӕууӕн бынӕттӕ фӕзындзысты базары дыууӕ фарс дӕр. Газоны цы бӕлӕстӕ ис, уыдон хъыгдӕрд нӕ баййафдзысты, ӕндӕр бынӕтты сӕ ныссадздзысты. Аллея была сделана для того, чтобы так называемое произошло канализирование движения, то есть упорядочить движение транспортных средств на данном участке. Оно претерпевало несколько раз видоизменения, но должного эффекта все-таки мы не добивались, потому что хотелось бы еще улучшить движение на данном участке. Эта аллея, она, ну, не является местом отдыха граждан, и у нее были немножко другие задачи, именно отделить общий транспорт от того транспорта, который прибывает к рынку. Дзӕуджыхъӕуы ацыд ирон нартиадӕйы энциклопедийы презентаци. Чиныг у ӕртӕ томӕй конд. Ис дзы куыд раздӕры куыстытӕ, афтӕ ног хатдзӕгтӕ дӕр. Нарты кадджытимӕ баст чингуыты кӕд арӕхдӕр уыдтам Тугъанты Махарбег, Хохты Аслӕнбег ӕмӕ Дзанайты Азанбеджы нывтӕ, уӕд ныр та энциклопедимӕ хаст ӕрцыд ӕхсӕз фондзыссӕдзӕй фылдӕр иллюстрацийы. Уымӕй уӕлдай композиторты ӕмӕ фысджыты уацмыстӕй эпосимӕ баст чи сты, уыдон. Энциклопедийыл бакусыныл чи архайдта, уыцы авторты нымӕц у фӕндзай ӕхсӕз. Се хсӕн филологтӕй уӕлдай ис историктӕ, этнографтӕ, демографтӕ, философтӕ, ӕвзагиртасджытӕ бакуыстой лӕмбынӕг ӕмӕ зӕрдӕргъӕвдӕй. Уымӕ гӕсгӕ у ӕрмӕг фыст академион ӕвзагыл. Проекты автор ӕмӕ разамонӕг историон наукӕты доктор, профессор, Цӕгат Ирыстоны гуманитарон ӕмӕ социалон иртасӕнты институты этнологийы хайады разамонӕг Уӕрӕсейы наукӕты сгуыхт кусӕг Цыбырты Людвиг. Йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ энциклопедийы фӕзынд стыр хъуыддаг у Ирыстоны культурӕ ӕмӕ наукӕйы. Йӕхи эпос кӕмӕн ис, ахӕм адӕмтӕ дунейы ссӕдзӕй фылдӕр сты. Фӕлӕ уыдонӕй иумӕ дӕр ахӕм энциклопеди нӕма ис, уымӕ гӕсгӕ у уникалон. Ӕппындӕр дзы нӕ зӕрдӕхсайгӕ ницуал баззади, ӕрмӕст кадджытӕ чи равзӕрста, уыдоны нымӕц фондз фондзыссӕдзӕй фылдӕр у. Ӕмӕ сын канд кадджытӕ чи ныффыста, уыдон дзы не сты сӕхӕдӕг, фӕлӕ сӕ фысгӕ чи ныккодта, уыдон дӕр дзы бахаста иууылдӕр. Ленин тыхджын бирӕ кусын Нарты эпос мах йеддӕмӕ ма Хуӕзоны тумӕн ма ис мӕнӕ Мӕхъӕлмӕ дӕр ис, Цӕцӕнмӕ дӕр ис, кӕсгон адӕммӕ дӕр ис, абхазтӕм дӕр и, алкӕмӕ дӕр ма, алкӕмӕ дӕр ацы Нарты эпос куы фӕзынди, уӕд уымӕ гӕсгӕ уыдонмӕ дӕр фӕзындысты уырдыги. Аланты эпосӕй анхъӕвзты уыцы адӕмтӕм дӕр иуылдӕр. Мӕ ӕуыл бирӕтӕ дзы нӕ сӕтты. Ерын райдыдтой хъӕр кӕнын, зӕгъгӕ, мах дам, фыццаг фӕзындис, махмӕ дам, дыккаг. Мӕ иу бынтон гӕды ныхас, уымӕн ӕмӕ ацы эпос чи уыди, Кавказмӕ бахастой нӕ фыдӕлтӕ, скифтӕ, сарматтӕ. Ӕмӕ стӕй гӕсгӕ Аланты паддзахады стыр нӕ уыди, ӕмӕ иннӕ адӕмтӕ та йӕ уыцы паддзахад уыдысты ӕмӕ сыл анхъӕвзта иннӕтыл дӕр ӕмӕ алкӕмӕ дӕр дзы фӕзынди сӕхи эпос. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты архитектурон-арӕзтадон факультеты студенттӕ ног кӕнынц, революцийы онгыл цы хӕдзӕрттӕ ис, уыдоны иуы къул цы нывыд, уый. Бирӕ азты бӕстыхай рӕсугъд кодта зӕронд Дзӕуджыхъӕуы ныв. Цалдӕр мӕйы размӕ объекты хицау ам фӕуӕрӕхдӕр кодта дуар ӕмӕ рудзгуытӕ. Афтӕмӕй хъыгдӕрд баййӕфта нывгонд панно. Ӕппӕт куыстытӕн дӕр бар радтой бынӕттон администраци ӕмӕ культурон нысаниуӕг кӕмӕн ис, ахӕм объекттӕ хъахъхъӕныны комитеты. Сӕйраг нысан уыд паннойы скъуыддзӕгтӕ сног кӕнын, уыимӕ йын йӕ фыццагон хуыз бахъахъхъӕнын. Сӕ куысты пайда кӕнынц хӕрзхъӕд ахорӕнтӕй. Куыстытӕ кӕронмӕ сӕххӕст кӕндзысты къуырийы кӕрон. Бафтаудзыстӕм ма, студенткӕтӕ раздӕр кӕй архайдтой санаторий Ирыстоны корпустӕй иуы паблик-арт саразыныл. Ӕз ахуыдзӕн стыр объектыл мах никуы куыстам ӕмӕ куы базыдтам нӕ ахуыргӕнӕгӕй, уӕд нӕ бафӕндыди бакусын ӕмӕ нӕ тыхтӕ фенын, нӕ бон суыдзӕн или нӕ. Фӕлӕ афтӕ куы бакӕсай, уӕд хорз уайы ӕмӕ мах уый ӕнхъӕлӕг нӕ уыдыстӕм, фӕлӕ дӕр зыдтам, зыдтам, что нын рацӕудзӕни. Республикӕйы кӕронмӕ ӕрхӕццӕ Ӕппӕтуӕрӕсеон фестиваль футболӕй «Мы в игре. Лето», зӕгъгӕ, арӕзт цӕуы чызджыты ӕхсӕн 100 спортсменкӕйы фылдӕр Цӕгат Ирыстоны алы районтӕй бавзӕрстой сӕ тыхтӕ ацы спорты хуызы. Ӕрыгон чызджытӕн сарӕзтой дӕсныйад ӕвдисӕн ахуыртӕ дӕр. Сӕ хуыздӕртӕн та фадат уыд зындгонд командӕ Академия футбола-мӕ бахауын. Фестивалы тыххӕй уын бӕлвырддӕр радзурдзысты нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Ацы ӕрыгон чызджытӕн сӕ цӕстытӕ ферттивынц, футболӕй куы фӕхъазынц, уӕд. Сӕ зӕрдӕты арф ӕвӕрд у ацы спорты хуыз, уый бӕрӕг у. Кӕд нырма ӕвзонг сты, уӕддӕр ӕй ӕмбарынц, цӕмӕй рамбулой, уый тыххӕй бирӕ кусын хъӕуы. Ахуырӕй уӕгъд рӕстӕг зӕрдиагӕй нывонд кӕнынц сӕ уарзон спортивон хъазтӕн. Очень нравится заниматься футболом, потому что я с детства играю. Футбол во дворе с мальчиками, и я захотела большего и ходить на футбол. Я хотела начать ходить на футбол. Спортивон скъола Академия Алания сын хорз гӕнӕнтӕ ӕрцӕттӕ кодта. Сарӕзтой дзы фестиваль «Мы в игре. Лето». Цӕуы нӕ бӕстӕйы 32 горӕты. Ӕрвылаз сӕ нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Цӕгат Ирыстоны алы районтӕй дзы бацархайдтой 100 чызджы. Профессионалтӕ сын бацӕттӕ кодтой дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ. Футболы ветерантӕ сын балӕвар кодтой ног фӕлтӕрддзинад. Я узнала про него, мне тоже рассказал наш тренер Гвис Андроевич. Сюда меня привела мама, и мне нравится футбол, я сама захотела. Мне нравится, когда бывают какие-то игры, там с кем-то соревнования или куда-то едем. Сылгоймӕгты ӕхсӕн футбол азӕй-азмӕ парахатдӕр кӕны. Ацы фестиваль дӕр уымӕн у ӕвдисӕн. Архайынц дзы авдазӕй 12 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм чызджытӕ. Фӕзыл, пуртийыл тох кӕнгӕйӕ ӕвдисынц спортивон удыхъӕд. Фӕлтӕрджын спортсменкӕты ӕмрӕнхъ фыдӕбон кӕнынц. Для чего этот фестиваль проводится? Это чтобы женский футбол, это довольно-таки по годам вот это очень молодой вид спорта. И очень трудно с набором девочек происходит не только в нашей академии, а везде, по всей стране. И этот фестиваль организован для того, чтобы привлечь девочек в секцию футбола. Помочь академиям, чтобы эти девочки приходили сюда. Футболы фестивалы руаджы спортсменкӕтӕн фадат ис куыд фӕзыл сӕ тыхтӕ бавзарын, афтӕ ма футболы академийы стыр командӕйы хай дӕр суӕвын. Ам ӕппынӕдзух агурынц курдиатджын футболуарзаг фӕсивӕды. Уӕлдай тынг та ӕнхъӕлмӕ кӕсынц чызджытӕм. Биджелты Бертӕ, Хъалманты Зӕлинӕ, Мелыккаты Алинӕ, Ирыстоны хабӕрттӕ. Бӕлвырддӕр информацимӕ кӕсут нӕ сӕрмагонд сайт, уыимӕ социалон хуызӕгты. Хӕрзизӕр.